Yengbiriba Punamakpu Anumakada Taramna Kurumjari, Yengbirisi Impact News gi agenda Manipur ni Nomajing Kudingi Tongan Tongan ba agenda Galwena Kanan Nabuki program Adomda Amukana Luxury, Nasi Equinan Negatoribasi Handak Manipur gi Football Club NEROCA FC na Yamna prestigious weba Durand Cup ki final changba asida Manipur gi football nungsi jaraba environment nungsi jaraba football ki club singers da karamba makan gi inot piri the impact of NEROCA FC entering the finals of Durand Cup ni pasi batang da Durand Cup si haipet background pijage I league lak padagi haipet Durand Cup ki importance si mange hai taragasu Durand Cup si India ki khwaidagi liraba championship ki manungda amani amasung yamna prestigious weba adugumba challenge amani club khudingmakki 1888 ta khogi British troop mayam ki marakta sana halamba adugumba kanoni games ni Mortimer Durand haidana India da foreign secretary wena leramba mahakki mamingda akhoi linkhakiba adugumba championship ni Asia gi wena su masi one of the oldest kanoni haitare aduga world gi na third ne so I league la ba paisa achouba akhoi football amasu atopa games na thadarba matam sida Durand Cup sina mahaki oiba tongan ba akhoi footballing world da mahaki oiba izzat ama admaina thamba adugumba championship ani masida Manipur gi club amana finals da changba ba se Manipur gi football da di achouba inot ama pirabra haiba sini achouba wahang sini ngasi akhoina thamgadori ba question se aduga nainabina ba ngasi akhoi studio da lengthen raise first of all let me welcome Gift Raikan. Welcome to the show. Thank you very much, sir. Appreciate your joining. Gift Raikan ji, he's the head coach of NEROCA FC. NEROCA FC ki head coach on 11 ni handak ki game si ki mapung oiba maningda akhoi ki out of the kind haitare frame da yam kanna sanagi ba aduguma coach mani. Welcome to the show. Thank you very much for joining and joining us tonight. Lalit Thapa, captain of NEROCA FC. Welcome to the show. Good show. Yam paje akhoi lehong taragasu akhoi ki finals da we still think you are the winner. Wow. So thank you for joining us. Aduga akhoi ki NEROCA gi ani sina haiga dribisin nainena ba kupna nainena ba akhoi ki tamo ibo chawani chief editor kangla pauni but more importantly sports journalist union gi president ni kang tamo ibo chaw. Thank you for joining us. Thank you. Okay. Ai hajigi dubaina akhoi kano se ta buchak di han horake akhoi ki NEROCA gi budi myam khoi kano tong lere ta dori ko myam yengi bagi hojik se numitu almost ID NEROCA kano se yeng da mi se football nungsi ba yeng da mi se pak yarom do mande Manipur gi madu gi kai hatare English ta ga di nail biting finish hai adugi keno se tabtu su yeng bi hobra kari phawi madugi numitu gi du haipetang ahoi viewers sing tam se kari phawi last moment forward da 0-0 lere extra time hape 0-0 lere penalty sulaw lake mayam gi thamoi da dak dak ji soi ler mane khale tabtu gi soi ler mane aina en panjaning base NEROCA na Durand Cup ta sanga ise masi NEROCA FC ne changbnate Manipuri present towi khwaidagi chawba tournament mani malemgi tournament singi manungda khwaidi chawni Asia gi di maming lebe tournament aru matam mamada Durand Cup hairga Durand ka che hete yawbu yaramti maming lebe tem ngakna masi tournament si saru yaram bani hairiba bharota tournament khara lermi Durand ka IFL chil adegi awang polam dam da Broadway trophy ek captain enam gupta adegi nogong independence Manipur gi simit si yamna chingthani ngai obe tournament ngaktani adu I league lakpa I league A le ko lakpa I league 1 2 B lakpa sidagi huji tournament sing jahan tharakpani adu bai ni yamna thaganingi di NEROCA na sana ki final match department khudimak to loina madu hard work to yamna phajana yamna understanding lena sana department amtra soiba yawdi adu pobo thoiba se ani corner ga amari join tu gani madu tu de yaroi adu penalty shoot out the madu mai thi ba ho wai ba si thoina lucky wani laibang na tambani madu di kan thok de penalty da mai thi ba bi si han ta Messi mai thi du ni Messi goal gi mada kan goal post ba ta kaw khatna sakhi ai sana ba lepani ga na torum mi ba mayam du ne matamam da platinum ga kaw ba da out ta ka chakhi ba barul gi world gi maming lere ba mayam sina masi penalty kaw ba chang gi da mayam ma lere ba are penalty kaw ba da mai thi re kai si ai di thoina agan to mai thi boin logde ai di ai na ningi di Durand Cup final job ngam bache Durand Cup ta chaw grab malem gi sakhang na ra Durand Cup ta final job ngam ba team mama NEROCA FC se masidi
Manipur की फुटबॉल की लम सिदा अनोप इतिहास में से मगने अनोप इतिहास में से ने नेरोका रंगा सी चंगम बा फाइनल जोंबोगा मिसे मसी नेरोका नती है मणिपुर की मियाम की मणिपुर की फुटबॉल साने को खुद मान एस नेरोका सी और मिना कोई सुंगा सी दी होना भी यारे को नुमितु गेम दो अखोगी यूरोपियन की लीग मैम की पेस यामना फास्ट वेन सानबदो अदुना सानबदो ना ओइ आइसे फुटबॉल से पाक अखोगी इंडियन कैनो से तमन गिना येंगदबने अदु हंदक्ति फॉरेन प्लेयर मैम यावरकबा पेस से वांखलकपो जिदा खितंग येंगबो नुगाइरे ओजे लेरिसे नेरो कनि फाउगी डिपार्टमेंट मैम से डिपार्टमेंट हारका अखोगी नाइरे काउनु बदु डिफेंस लाइन द लेरिबा लिंक पेंट लेरिबा लिंक में नेरका हाफ हारका जो खंगने अरे मिडफील्ड हारका जो खंगने लिंक में चिक ममिंग के ओम ले हेजरिबा अरे साइड विंग द लेरिबो राइट विंग अरे लेफ्ट विंग अरे स्ट्राइकर द लेरिबा सिंची लोइनमक दि कनो तोना याम अंडरस्टैंडिंग लेना अम बॉल पास तोरक मतम दा अमग अमग लेबा wall pass tongna ba through pass tongna ba diagonal pass tori ba matam ma'am je loina ba amna equal position de amna understanding leine sane yaba sanari ba se sanaba sida akoi na ningjari se ai matam dur neroka oina ai le khanjadi aba manipur ki present tori bani ko neroka se manipur ki team ni ko neroka se hai ba wakal du khalaga adu ke madik thoe ningi duran cup sida logger gati ko moi se haina manipur ki chawro mingjalam porkani hai ba wakal am lei adu bu lai ti bani team moina yengba akogi mature eba team mai leibna ko mani mani akogi tournament tore ne hek yauru ba nataba but as a contender wena uba phangabra asai ge hajini aina duran cup yaw bai bise masang nai ba team mam oi gadabane masang nai ba team mam oi gadabane matam mam ba foreign team mayam amna laktan sanaram ba kwai tigi liraba team tournament ne ba masidi yaw ba ga je pai to oi ba isandna first akogi 1888 ta hogdo ba first cup lori ba royal scots fusilier na moine lobani british army kanogi group ki marung dani aduga sana ba su ya matam na mase new delhi da hoji post independence the porko wani mamang da di simla gi da sai heba jaga da sana mi ko okay matang sida let me come to ko kano haitare chief coach da haitare yengam gani sideline da gi yes अखोई सोम नाकंदा टेलीविजन दे येंगबा अदगी स्पोर्ट्स याम नुंगसिजबा तामो इपो जोगना करी फाव हेबदुमा तमगरे लेट्स go back to that moment hai tare ko moment da naina gini manung changna hujik kamai to na karai de soi ribano kai to ribano naina se but changringe da as a coach when the sideline da lepaga akhoi last moment bog da khoi shoot out sudden death out to kanda kari phawi hujik ki kano da as a frankly adugi moment da tanja mak tu da aina khali se aduga akoi player myam na khali ba adagi akoi supporting staff myam khali sina akoi se extra time half the lotion gani ai bagi asani myam player sing jo aduga akoi ge bench lai ba akoi neroka ge player sing jo aduga coaching staff sing jo adugo extra time half kare adu lotion le adu solution le meri kontram lotion kare penalty lak pasida di akoi aing won su aduga mayam su kitang pressure am la hai badi the first time akoi neroka na Durand Cup sanaraga expectation lagi remna akoi na final changak pagi final sanabagi aduda kai gumba akoi na karadi history create oigani hai bai wakhanduna pressure am aingon su okay adagi player masam batanda su sagacharaga kaw khiba penalty ki ne pusi da pressure du adugi pressure du khara leiramdragadi yes haifet cool loina karung bagi chance leibra lei example army green army red moidi moigi home gumani Durand Cup se every year moidi sana leiramne last year makta su moi sanai aduga moi na su quarter semi final yogi psule han na chahi tarai mang logi psule experience wise yes moi yam na moi the advantage am lagi nevertheless ahogi adigi gift na kaino si Durand Cup yabu gesi da adugi level yogani haina expect torum devase what was your expectation hai tare Durand Cup yabu si da NEROCA FC ki head coach ki expectation kari werame expectation yeah expectation yoram de have city as a whole club kine aduga management gi aduga pabok singi Manipur gi okay adugo as a coach amoina aina shemi ba akoi mayam na NEROCA gi management na adagi NEROCA gi akoi gi sponsor yauna akoi gi Thangzam family
ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯄꯜꯂꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯗꯒꯤ ꯀ꯭ꯂꯥꯁꯤꯛ ꯒ꯭ꯔꯨꯞ ꯑꯣꯐ ꯑꯩꯈꯣꯏ it's all about money target yes target ꯁꯦꯝꯃꯤꯟꯅꯕꯅꯦ ꯀ꯭ꯂꯕꯀꯤ ꯃꯦꯝꯕꯔꯁꯤꯡꯒ ꯀ꯭ꯂꯕꯀꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀ꯭ꯂꯕꯀꯤ ꯃꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯟꯖꯔꯕ ꯇꯥꯅꯣꯕꯤꯟ ꯅꯦꯔꯣꯀꯥꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯦꯝꯕꯔ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯃꯤꯡ ꯈꯪꯗꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯦꯝꯕꯔ 6-7 ꯂꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯕ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯣꯏꯒ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁ꯭ꯄꯣꯟꯁꯔ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀ꯭ꯂꯥꯁꯤꯛ ꯒ꯭ꯔꯨꯞ ꯑꯣꯐ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯔꯨꯟ ꯏꯟꯇꯔꯄ꯭ꯔꯥꯏꯁ ꯑꯗꯒꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥ ꯁ꯭ꯄꯣꯟꯁꯔ ꯑꯃꯅꯤ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯃꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯒꯤ वा तादब यादे सिंपल स्पॉन्सर नते बा एक टारगेटेड ओइने चंगपा स्पॉन्सरशिप ने बा यस यस अदुना मयाम तानरगा टीम अमा सेमबसिदा अखोइना टारगेट अमा उबा फंगी that we can reach this much adubu there was only semi final not a final okay akhoi ahanba durand first kanoni masida akhoi yam kanna high hope thangumji semi final baudi akhoi changba ngamni yes but when you cross semi final kari feel tore de it was very fantastic yamna akhoi du yamna proud oijaba amako hona ningbagi akhoi gi hard work अखोई यूनिटी होना यादे हंत काहूदसु मथंग लौद यादे है प्रॉमिस प्लेयर्स लौमीनब मैनेजमेंट लौमीनब अखोना वाना लापकान अहलमन क्लब के अहलमन अखोब कम्फर्ट होइबीब कायदे कायदे नो प्रॉब्लम मथंग हुजिक्ति याम डेंजरस मतमनेदी खितंग सोई लागदी प्लेयर्स सिंगसी थीने तौबीबा मणिपुर खकी वानतेको इवन फॉरेन कंट्रीज द प्लेयर्स सी कपुरेंगे हराउबा Yes. Babuk say, yes. The moment you make one mistake, ek soy utagadi khong langal ku film leba. Natro, ade the warm reception ji, it was a heartwarming. Very wonderful warm reception from the fan, from the club members, from the seniors. Halaman Singdagi, especially the classic group of hotel ki moigis entire group of moigi staff mayamna. अखोइबु वेलकम तौबीबा इसामक्ति याहौद्रे अखोइ फ्लाइट तोंगानबगे स्टाफ अदगा ऑफिशियल प्लेयर्स सिंग लाकपा अदो मोइना तौरिदो प्लेयर्स सिंग दा encouragement not only NEROCA हाइरिबो so the message that you came back a winner have never yes kap poraktragasu yes this team came back a winner have never yes okay winner team gi captain ne first over that describe tause the ख्वाइदगी टेंशन लेमदु जी अखोइ कनोने खले थपाने खले प्रेशर बुद्रि खले अर्ली मॉर्निंग दिन फोन लाक्सले मैम दगी कादे यादे प्रेस्टीज अमनी मणिपुर गी तौदे यादे नंग कैप्टन ने मैम जे हौरगा अमतंग हंदक दी तौसे खोसे कन्न होना सेना फोन कॉल मैम लाए मैम फ्रेंड्स मैम गी जो फैमिली दगी जो क्लब मेंबर्स अखोइ गी लेहौरी बसदा अनलमन मैम दगी जो प्रेशर मैं अदुम मोई कहानी फोन तौरपने अखोइजिना सम प्रेशर सुम लौसलक पाइद्रे ओके मसैद होय अदुगी प्रेशर दुम लाए प्रेशर दुदा probably कनुसु लेको some people work best under pressure have lay kamu khara di pressure kan tawba ma kamu khara pressure take pa ma but pressure the take ta badong tawi because you fought till the last moment hai tare 0-0 guys di kanu ne ba adu pressure me am loga feel de chale pressure do leiraga sanabang am player ai afa player ai adu pressure de adum everywhere lakni team member मैम जी लोइन मक्सी similarly कोन को लांब याई को मा मागी नुसी जानो मैम दगी इनके तंगरो आदक ती का कान बो अदे द करमाइन तोना टीम जी थपाना ओसे एक्सपेक्टेशन दी से फाइनल बाउने फाइनल जी फाइनल्स का खलक पसिदे दी मैम जी स्ट्रेटजी जी सोइन नम खनरम गनी सो बाबोक तोंग द हाई जी नंग फाइनल चंगम दाइ द team member मैंगो उनरगे याप strategy दो अदुगी sin दो हाइपेथंग लीजिने कमांग होय तो कना कना की करे एक्सपेक्टेशन ले सानरी अखोई सीनियर प्लेयर खरदे मोइदी अदुम असुम से उरला आमने ना मोइ उनदे हानि गेम लेत्र अखोई जूनियर प्लेयर खर ले आइना पर्सनली मोइदा रूम दे चला उनै उनरगा मोइ उनदे प्रेशर लौनु नंग सनाफम थोकपा नैम ने खल नंग होम ग्राउंड ने खलगा सनाबिरो प्रेशर याम लौरगा नंग सनाबं ngамद्रगदि मीना हाय नंग उनदा ngang kani tv दु लाइव था दोइने अदु नंगी परफॉर्मेंस दो हंदरगदि नंगी जु मांगजगनी अदुना कयम खंदना क्राउड मैम अगदु अमा हाइनिंग बमना अखोगी दिल्ली की क्राउड मैम नॉर्थ ईस्ट पीपल मैम अखोंदा सपोर्ट तौदो अदुसु येंगो अदु येंगो मैम दु लाकांदा नेरोका ना अखोई मिंग लारकांदा दि अखोई होम फील तवे ओके अदु दि प्रेशर दु खरा हंदरफ्रा कइनो म तोय ग्राउंड नु चंगांदा दि अखोई अवे ओइद्रे दिल्ली द सनबनि खंद्रे इम्फाल द दुम सनरगा अखोई
crowd me am khoi direct tam ba thawak tor me am hoi ki da man ngai mo moi na sum tarok pada de khoi ju kirak tre khoi player ge ju angang ge ju thawa yauna sanare adum moi gi performance ulle ba ado I especially I the crowd do the I the credit to pinning moi yawram da de khung da khawa technique ki matang da di sana hojik na ga thengna ga dori basi ho ke no ni army green ni one of the most experienced group ki mangda ba chandoi ni mai ma jakra zum yawi mani pudi ma jakra zum yawi to ga ngam to bone in effect di yam lingba kano mane ba adu da any special strategies moi akoi thena du je moi di swine sara bani si sara bani haibi ki pot ama final numit gi di strategy ha je kya use tok dre coach na jo khoi unda thadok pire final yaurabni na noi na khallaga noi jo angang na tramre wakan khanga mani final yaurabni manipur gi damak tani khoi lai se NEROCA gi damak khandre ba de manipur gi damak ta lai ni la aga noi field changa ga manipur gi mai de noi de leire noi khud de leire noi na tok thoki damni na noi na kari tok deino ai khangde noi na ngamjaba haijab du tawro na coach na haira sma thador ko khoi se confidence growth or build up tawre khoi ma senje isam thamna akoi gi directive ama piraga si tawdong ni habaduna minded le ka sida phaba ma le na ko hai ball kitang chen hange tawda ga ju chen gano fast ball tawga ju head coach na free piram na kitang liwe khar phang tabu jo whole game yang mani hobudagi yengbi ko krai de no sma phet yeng si khoi gi FC gi ani ju le re kari NEROCA gi FC gi ani ju le re krai da tabu ju sum football match ji mata mutum yeng pani krai da kari soiba aina sum commentator gi wise in the tab da NEROCA gi football akoi goal convert tong am da ba chance phanga jinx oi ba jinx oi ai kaino mana phara bra hai gi le no ko adu ne ha je adu gi wakalo ma le ba di hona ma di am hona ga for some reason luck desert to bai ta luck na favor to da bai ta re football kitang da lai le chaki bagi kari mami ta gi ni mase kano ni tim wang ni football le chi am luri che ama khaktan phajare yada ba defense line the defense ke stopper ko phajba yati aro kona de link pen tu na phajba ga ya bonti striker na phajara ya bonti puna makki manaba ma sangba arbu numit tu ki akoi sum yeng bada striker sing da kitang akoi na shoot oi base striker hujiki malem gi striker sing gi adu gi mate bon ji phang ga thab na han pon ngak tane ba ha chai gi di circle ma to na ka phang bon chi di hui lem na manghandre hui ji aru mata ke shoot out kauri ba bon sing gi bullet ka chap mana ba ngak tane aduna aina kitang aina sum yeng ge bada loina ma phajai hai badi nati aru kitang ai striker sing goal convert ngam da bagi rate kitang yam na luri se moi ju to moi ko football da kwai de na luri se mayam na yeng na ri striker sing ne defense line na te link pen na te adegi left out na te right out na yeng na na te striker sing ne yeng na ri se sanari ba puna mangni Messi khangde Maradona khangde moi je mane ba world gi gon chan ba ngam ba striker sing gi manung da amane ba moi da ne ngak te yeng na ri mem che ar mai tong dan striker sing je loina yeng ne ba ar NEROCA gi striker sing je phajai de hai ban te ar bo kitang hena sup o heningi ball phang ba ga akoi ball phang ba se masida akoi da hujiki matam gi akoi gi ball phang ba sida dealing tong da ba heda phang ba ga tha ba ya ba le ga di tha ba khai dok pa ya ga na khai dok kre na ba khai dok pa ya ba minus to ba ya ba ball na mai dok to kre distribute to ba ya ba to kre through in the through pass to ba ya ba na to kre na ta ba akoi phang ba ya ba post dai di ya ga tha ningi aruga yauri batim hingda hujiti football si arai banatre Manipur ju arai bo state league ta ga che NEROCA da hujiki foreign team foreign player ahum yaure aru mata ka traw de foreign player ani yakole e sago bo united te yakole hujiti foreign player ga se lowra yam akan ba fight am to nare Manipur football se ja chang boy state league ki vision kai no ai do ai khangje de state league ki vision sin kai de kari oi do ri no hai bo madu made to na nei na re se ba aru go huji football se football sida achauba lan pham moi na re sana bungi lan sina ki da ba tong na re je NEROCA na first time da huji ne ka no foreign team foreign player ahum lo re aru gi matung da traw na huji ani yaure traw da so ani yaure so mo united ta ama ma da ko aji ma even state league phau da yes jam chauba asai gi Durand kapti lai ra ni state league se achauba fight am lai huji state league arai bo rak tre state league ta gi akhana ba team mayam du so hayeng dura kanu gi khoi I league ki B gi adu gi en sangna ra kadori mi yong na ra kadori mi entry gi da makta adu gi da makta yam ba su jikti yam na kanu honare e tim puna ma tim thadari ba paisa ba yam yam jan in tam kanu ni lak ni NEROCA da thadari ba sponsor aina thagat ni gi NEROCA da
NEROCA ni han sponsorship ama chawam phangi che masi yamna layok phabne Manipur ki football sanaroi singi pro club singi manungda NEROCA da chaw sponsorship am phangi che support phang da bas ne support phang da bne asini yam wari company chole khairaga ka ta sanani haibdo madu matam du natre bu jiti sport Manipur di yam lu bamna ba ai hajari che Manipur football nungsi ba che matam amada leram de hujiti football nungsi ba yam thore maramdi achaw senjaw pai ba myam am leyeba maduna football sibu yokat pina bu honera mataradi masi football se yamna chawba hojik daka tare si ahogi I league changbu yana ba si ahoi company othokna ahoi kitang reformatting am di changi natra aina sum yeng jar ko da aina sum football amphada yamna advance hoina ya fami executive leiba aina media committee ki chairman ga jai tamani ro ojare amphada si matam de sum yeng jar ko che ado hojina mu santos office da amphagi leiba pose mu nam nem darakpa adagi state league lomda I economda I league lomda NEROCA na ga I league B ka sanartana wangkale che sumbromda mu miyeng thamnare eba NEROCA chu changrena ako chong tung chanang ngambre yengchi haibagi club singche masi de thamoy am changa eba aduna ni nai kanu ga logi che foreign player me am ga log to honare imam che foreign player singge in tam lak ting ngak tene NEROCA na ga chu foreign player adu gi pesa thada ki thada imam de thada binabel itari kai de aduna ne ina NEROCA thagali che NEROCA gi sponsorship se masi puthok pinabel iri se masina apa lambel ama dum NEROCA atai ju soidna makti si atai ju lakani atai uji traw player phobagi di awat prate khoi player mam je sanam leitna mane dempo kha to ba club sing loi sanai even army gi to da khoi gi Manipur da gi khara dum yaw ngani ani hum yawi more particularly mogi herojit khoi gi moiram dini ma si yamna defense da yengba khoi karo khoi disu dum feel da we yes quite the most frustrated or go to me ai kanu male right kan male kano da goal ji akhoi chengkhan lai phalang da thing chan bangam da bagi chalaning ba ma na thinge adu ma thingamaga loram da idra mo striker ka khale ma mamang da mo ju aggressive way akhoi defense da ma na mo akhoi disappoint he is a very good player ado kari phawi akhoi gi pukhal e chanbangam da pukhal e chambangam da it must be a frustrating hai tare ko akoi kitang hai dana ko chamoin as amatang janda ga di that single goal advantage do loaning bagi amadi soilem mani first single goal advantage do lobangam da ba akoi even first half loisal first half si bog da kainum di phawe akoi bog se da yeng akoi je phawe ba akoi gi news room dim numiti da udar ga di mayam je pauloi tha do ga tv da lo yeng ga law ba da kain to ba da ba ado I think field the head coach yes it was very like kai tare yamna khoisau na ba timing ne aduga last ko extra time lo hapa matam da amuga sohel changa ga da sohel na kana tawraga khai raga sushil na heading ama open heading ama 6 yards box phangim na du adu hek chalamma ba agoi adugi hek on thorok pa goalkeeper start or da koi match lo raga koi ngasi Durand Cup se Manipur da lau radam ado sumna dangi kitang target agoi sar na uji haido cliff hanger ado kitang wat ki bai tare striker sing na striking zone da kaw matam da kaw decision making da soi hi ba adegi heading technique to moina phajaraga su kitang target chum gi da ba adu man chances amani phangi final adum laba yamna crucial oba final sida team amana chances ani phangbudu da ahum phangbudu da amma chan hodradi no way adudi everybody knows I know player knows but it is a lesson that you will learn yes adudagi ngasi tabak to je striker sing da kari emphasis pi ke da ne ba adu matang sida break am logje but stay with us very interesting mayam football nungsiba football pamba ahoi viewer ngakni yengbiri se hojik tungda ahoi NEROCA na Durand hojik runners up tadna lakpasi almost winner ni adubu karai bawbada aim thammi amasung masina Manipur gi footballing da kari impact lakadori mate mdi khoi tabusun thamgre madu break matung da soidana mak akhoi adom da pujarakani stay with us we'll take a short break Lengsin birau Thangmaiban DM College Road ta laiba Eastern Suzuki da Fangbiragani Suzuki gi gari macha sing makhal suna
ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯁꯨꯖꯨꯀꯤꯗ ꯇ꯭ꯔꯦꯟ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯦꯀꯥꯅꯤꯛꯁꯤꯡꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯁꯔꯚꯤꯁ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯁꯔꯚꯤꯁꯤꯡ ꯁꯦꯟꯇꯔꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁ꯭ꯄꯦꯌꯔ ꯄꯥꯔꯠꯁꯤꯡ MRP ꯔꯦꯠꯇ ꯐꯪꯕꯤꯒꯅꯤ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯂꯣꯟ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕꯁꯨ ꯄꯤꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯎ ꯏꯁꯇꯔꯟ ꯁꯨꯖꯨꯀꯤ ꯊꯥꯡꯃꯩꯕꯟ DM ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯔꯣꯗ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ Welcome back. You're watching Agenda Manipur, and we are discussing Durand Cup and NEROCA FC. Ahoy, handaki Durand Cup to nail biting finish ni, cliffhanger ni, and ahoy NEROCA si runners up oita gazu winner wina di ahoy hala e handa Manipur paja miyam na ahoy target nari bani. Si marak sida ahoy na khangna doi si kari thoki ke haba mayam doni. Saida ahoy ki mamangi ina larger impact to lak dringai da. Ahoy कनो दी ले रहे होगी कनो सी लोशन गए टाइम लोशन गए एक्स्ट्रा टाइम सी लोशन गए नाउ फ्री किक तो नहीं है बसीदा फ्री किक तो बसीदा कैप्टन थपा द लाके होगी कनो दा सीजू लिमिटेड चांसेस ने कोई द फंगी से 5 किक्स सी इम्पोर्टेंट वे रेबा स्वाइसी दी अगेन डिसीजन मेकिंग अमदी सोइनम ले मनेबा हु इज माय बेस्ट किकर है So kalamane lalita khandiko ado nagi lineup sida soyibra sanabawda di you did your best but free kick ki ahogi mayam si lineup to matam sida regret leibra as ma soido amana gol lamadi ko kana kai kamai khan 5 kicker am choose to is ko best ni na choose to rabni aduga changidaba soigiba abdudi lagi ko ta adudi mine tamungam bonde सोई बाय दिसन तौनरी ने मैम अफाव मैम दिसु अदु मैम चंगी दुदी अखोइना थाजाग्रबा यारनी अखोइ दमकता मोइसिना अहानबो चूज तौरनी करिंगम मखा ताब तारगदी अतै ऑप्शन मैम लई अतै फते हम नतबा लई अखोइ चूज तौरिजुना अखोइना खरा थाजाबा हेनबा अदु मकांगु चूज तौरगा थाजालुदा सोई गिबदो अदु अखोइ केम रिग्रेट लैजदे अदु सोई बिने अखोइ सु सोरे मिसु सोरे बोन सनाबा जे लई सोई भक्तने सोरे हायरक्तोइने तमक्तोइने इसासे दन अदु द रिग्रेट लौबो खत सोई द मतमदि मैम उहोगदे दो अय सोई बदंग उबिए दो गेम gi dam ledaina सोई कांददि मैम लोई उई फजबदि का हाइदि दम लोंगाव काव gi dudi kanam ubi hogde do adu gi type to da सोई मैम लोई adu bu numitu dadi सोई ba leiti haibneba but okay 5 की लाइनअप की कनो से अखोगी कंट्रोल को जाय तारे को चॉइस जाय तारे को सी अखोई कैप्टन दा फ्री विल तो ब्रदर अखोई हेड कोच का तानब्रा कना कोन जी कमाई तो जी के एक्सपीरियंस collective तानरगा मैनेजर्स कैप्टन अदगे कोचेस कलेक्टिव ओरगा कॉन्फिडेंस कना लेगी हारिब अखोइना प्रैक्टिस ता नंगना नंबर 1 नंबर 2 नंबर 3 हाइना ट्रेनिंग तौरसु हारिब सर्कमस्टेंस अदुगी माहौल हाय तारे अदुगी क्या तारे क्राउड टुगी नत्रगा अदुगी कॉन्फिडेंस तो अखोइना तौरगा अंद ओके आइना नंबर 1 काओगे आइना नंबर 2 काओगे 3 4 काओगे हाइना यानरग मैनेजर इथरग मिंगजे ओके नंबर 1 नंबर 2 नंबर 3 होल फर्स्ट काओबगी टेंशन अदगी गोलकीपर दुगी कइनो लेदना को अदु मयाम दु लेनमक अखोइ खनर मतुंगदा मयाम दि लाइनअप तौबनेबा ओके सैदा सोइदि सोइरे को सोइगी बेजिदा मखोइगी एक्सपीरियंस हैगद्रा एनी एक्सप्लेनेशन हैगद्रा को नत्रगा मैम अंडरस्टैंड तो तुम तुम लेब्रा हाउ कैन वी डू इट बेटर मगोदा विक्टिमाइज तो वन नतबदा सोइरे मैम सोइबजे ख्वाइदगी थमोइ कन तौरिजे फैन मैम निको फैन मैम यें कांजिदा असमान तौरिजे सिने बताउनरि मैम जे बट अंडरस्टैंडिंग मैम खंदर कांजिदा ए सोइबजे मिओइबने ना अमा तौबने बट दैट मोमेंट दि मैम गी मचिन दे लेगोदिबो वाजे हेता हाइबो यारोदोनेबा माना तौदना पूरीनेबा पोर्टिनेबा अदा इसिदा अखोइ हाइफेट कोर्स की जु खितंग गंतो कनी डोंट वरी दि हाइरम गनी बट somewhere strategy ama khanbra yes hojiki penalty call mutang sida coaches amana si som da call ko natraga left right da call haibazu haibiya da ma masa it will be ma gi decision making oidui ne aduga masana correct time correct goalkeeper yengaga natraga mana blind shoot orasu mana chanbai abai my confidence da call ga da adugi circumstance leibni na akoine ibungo natraga number 5 nang uram da call ko haibiya roi kaino da mana yengdui di maga goalkeeper duga maga le relation that moment to gi adu decision logdu ne ba
somda kawana manager na hire somda kaw daga di goalkeeper som tungla pha daga di goalkeeper manager da tai no hai ta ba adu bauti tok de good ade da goalkeeper ki capacity hai gadra ko mo gi goalkeeper jam phaba male adu kamaina kan to rate to hai tare ko ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯎꯔꯛꯄꯗ ꯃꯣꯏ ꯒꯣꯜꯀꯤꯄꯔꯁꯦ ꯐꯤꯠꯕꯨꯗꯤ ꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯈꯤꯇꯪ ꯑꯦꯛꯁꯄꯤꯔꯤꯌꯦꯟꯁꯁꯨ ꯋꯥꯠꯂꯦꯀꯣ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯦꯛꯁꯄꯤꯔꯤꯌꯦꯟꯁ ꯑꯣꯏꯕ ꯒꯣꯜꯀꯤꯄꯔ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯝꯃꯗꯤ ꯁꯨꯁꯤꯜꯅ ꯀꯥꯎꯈꯤꯕ ꯕꯣꯜꯗꯣ ꯒꯣꯜ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯊꯥꯖꯕ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯃꯥꯅ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯍꯧꯕꯗꯣ ꯍꯣꯏ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯑꯃꯅ ꯏꯁꯝ ꯁꯝꯅ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯕ ꯑꯃꯒ ꯍꯩꯇꯕ ꯑꯃꯒ ꯆꯦꯁ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯇ꯭ꯔꯪ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗ ꯑꯁꯣꯝ ꯆꯠꯈꯤꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯏꯟꯖꯜꯂꯨ ꯀꯥꯟꯗ ꯆꯠꯇꯗ ꯊꯣꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯦꯠꯆ ꯑꯅꯤꯗꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯄꯦꯅꯥꯜꯇꯤ ꯀꯥꯎꯈꯤ ꯁꯨꯁꯤꯜꯅ ꯃꯥꯅ ꯄꯦꯅꯥꯜꯇꯤ ꯑꯃ ꯐꯖꯅ ꯀꯥꯎꯋꯤ ꯀꯟꯚꯔꯠꯁꯨ ꯇꯧꯋꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯁꯦꯃꯤꯐꯥꯏꯅꯦꯜ ꯌꯧꯔꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯦꯃꯤꯐꯥꯏꯅꯦꯜꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯀꯥꯎꯋꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯥꯏꯅꯦꯜ ꯆꯪꯉꯤꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯣꯏꯅ ꯑꯣꯄꯣꯅꯦꯟ ꯇꯤꯝꯗꯨꯅꯁꯨ ꯌꯦꯡꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯥꯎꯔꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯄꯦꯅꯥꯜꯇꯤ ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯀꯥꯎꯋꯤ ꯁꯨꯁꯤꯜꯅ ꯁꯤ ꯀꯥꯎꯋꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯨꯁꯤꯜꯅ ꯈꯜꯂꯤꯁꯤꯅ ꯃꯥꯅ ꯃꯦꯠꯆ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗ ꯎꯔꯕꯅꯤꯅ ꯀꯤꯄꯔꯁꯤꯅ ꯇ꯭ꯔꯥꯏ ꯇꯧꯔꯒ ꯆꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯥꯅ ꯄꯦꯅꯦꯀꯥ ꯇꯧꯕꯅꯦ ꯊꯥꯗꯒꯦꯅ ꯆꯤꯠꯇꯧꯔꯒ ꯇꯞ ꯆꯟꯒꯦꯅ ꯀꯤꯄꯔꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯊꯣꯛꯑ ꯂꯩꯍꯧꯔꯕ ꯇꯧꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯁꯣꯔꯠꯁꯤꯅꯦꯕ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯤꯁꯑꯟꯗꯔꯁꯇꯦꯟ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯁꯨꯁꯤꯜꯒꯤ ꯁꯣꯔꯠꯁꯤꯅꯦ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯤꯁꯑꯟꯗꯔꯁꯇꯦꯟ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣꯗ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯏꯅ ꯄꯤꯈꯤꯕ ꯃꯥꯟꯕ ꯑꯃ ꯋꯦꯔꯦꯁ ꯁꯨꯁꯤꯜꯅ ꯍꯣꯠꯂꯤꯕ ꯑꯪꯀꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯣꯠꯂꯤꯕꯗꯨ ꯈꯤꯇꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯣꯏ ꯒꯣꯜꯀꯤꯄꯔꯗꯨ खरे हेन एक्टिव ओइबा खरे हेन शार्प ओइबा गोलकीपर अमगी वाखलोन द खल्लगा इंजन गे तौरगा अमग लेप थोकी बदा अमगी करी हनिगे माउंड सु करे पर लेरमनी द माउंड सु माना मागी पोसिना अरोइबा नत्रगना माइ पाकपगी ओइदुरिमनेबा माउंड सु एप्रेंशन खर लेरमनी हाना ना माना एडवांस होना काउबो ओरमदी खर फबा माना लास्ट मैन ओइरिनेबा अदुना माउंड सु एप्रेंशन खर लेगनी र पेनल्टी काउ हाइस मक्ते बो वर्ल्ड क्लास लेरिबो फॉरवर्ड सिंचे स्ट्राइकर सिंजे कनागुबा मतना कोच ना नत्रगा साइके कनोन हाइजे ओइ राइखान हाइसे सुमाइन तोंदुना कनागुबा मतना मसिनंग मरुगी माना मासे ओइदे हैने मासे लेफ्ट हैंड की एक्सपीरियंस नत्रगा राइट हैंड की एक्सपीरियंस ने हाइरगा अदुगुम्बा अमते ताकना दिया माय मागी कैपेसिटी गाक्तनी माय मागी कनोदुनी माय मागी लास्ट मोमेंट डिसीजन जे मोगिनी मोय लौजगदमने अदुबो सानरीबा कन तौदुरबा नमितु की गोलकीपर की मूवमेंट की खरेदी खंगना गदुरिबने मूवमेंट छिनि याम लुरिसे गोलकीपर की मूवमेंट छिने गोलकीपर जे करोम दे हैने बचिन दिलेरमगने गोलकीपर अदुननी वर्ल्ड क्लास की कोई स्ट्राइकर अदु नमितु सुम येंगबदा ममांगी शॉट मैम ददी अदु माजे दुम एंटिसिपेट तौरगा गोल जे अखोगी लेदना अखोगी एकता मिस एंटिसिपेट तौदना बॉल न सोम चंगबदुदी पार्टी थोकतेबा थोके माजे फजन तवेबा ओनली सुशील की जिदा माजे पंग पंग लेप लेदोन तौबगी पोरम लाकपजे कनोने ऐसा हाइजरिदो माना साइकी मंगा मंगा सी लोइना मै कुलाइज ओरगा मतमदा माना तरुक सुबदा काउरको दो लखल इमनेबा हाय सुम लखल कदोरिनी माना दि अदा तरुक सुबदा ग लाकबदुर मंगदा आइना साइ हाइजैदो पुनिंगदा सुम एप्रेंशन थुलाउबगुम्बा करिगुम्बा मा दे सोइना लेरम गदो बमाले अरुगा यामने एक्सपीरियंस लेरसुको मरकता माना काउजबो ओरमगदि खर सुफबा अरुगा होइजिकी लाइबो पोतुरी मागी पोतुना डिसाइड तौगदोरिने बतिमदो होय अदु मंगदा सुम अदु यामना अरानबदा खनबि बयादि मरमदि पेनल्टी हेसिदे ऐसा हाइजगिबदो वर्ल्ड क्लास के स्ट्राइकर मैम जे संगदबा मैम यावख्रमने विथ की वानी माकी मतमदुदा अनिदुगी मरकता चलिबा होल टीम न सानरंब पोर्तु हुजिकती मबानी खक्तदा तारगा मबानी खक्तदा तारगा मबानी न फोकस वेगा सानरब पोर्निना मोइदसु पुरियो भार से ख्वाइदगी लुम्ब भार माने माने सुसिंग गोल दुना गोल ओरमबा कजु खननिङाइ लेत्रे खननिङाइ लेबो मैमने चाइसे अदुदनी राखन चामगनी फजना याम चाइ अदुगा मोइगे आर्मी ग्रीन से मोइस आइजोल एफसी का मोइ सेमीफाइनल सानबदा मोइसे पेनल्टी दा कारकपनेबा क्वाइ ngakpamana हौजिगांदे साइड से टॉस ओइन तौनारेबा हानादी रेफरीना सोम काउनी डिसीजन लौरमेबा टॉस तौरगा मोइना साइड खनबसे अखोइ मनिंग फैन अद लिसिंग लेबा फैन द मोइ खंजन मोने सिदा काउनेना ओके मोइ कट्स तो ओके अदे दे हौजिगे मोइ कॉन्फिडेंस तो अदे दे मोइना अखोइ क्राउड मनिंग दुदा मोइसे प्रेशर लेना काउगद्रा हाइरगा मोइना याम कॉन्फिडेंस लेना काउबा अदगी मोइना कंद प्रेशर लौबीदबा अखोगी मी मयामना लौसलजु कोलपोस मनिंग द मयाम खंग मी लिसिंग लेरिने अखोइ नेरोकागे अखोइ कनोगे नेरोकान फ्रीट एंदना अखोइ पूरा ऑरेंज दिल्ली जे हजिक एक्सपर्ट फुटबॉल एक्सपर्ट सिंगना दुरन कप सिग्रबजे
NEROCA Manipur Hingkat Hinghal le. haina hojik worldwide ta natrag Asia da mo iba hore aduna mathang chahi lak pasida soidana Durand Cup se success oigani sidagi hen haina mo so pretty handa to kisida NEROCA khakki akhoi gi debut to natte but NEROCA na Durand gi cup ta mayon ma pi hene ba yes definitely madu jo khana gani but sai da fan gi matang pan gi ba khoi keno na handa ki keno se akhoi gi fan base ha gadra Delhi da akhoi NEROCA gi kyam kamai to moi da gi kyam support phangi hapetan kan to si matang sida ko aina haijage ko sida sibu ko wi football promotion club promotion haina sida akhoi gi club na mapan dagi tamja hoba hai tar akhoi gi fencing in the jersey semba akhoi fencing in the akhoi na cap semba adi any khongna bana tar phuna ba NEROCA FC thadana Manipur thadana semba sida kamaina Delhi da yoramino si manungda yamna kanagumba ma yam haisingna suba mi mleidiba okay ado aina mingwan panjarabada classic group of hotel gi director nauba thangjam sineba akhoi gi hojik NEROCA gi mana CEO neba okay aduna hojik Delhi da student association adagi tuan pa yamle moi bo loi contact toraga president secretary laga moi gi members sing laga hotel jida moi collect toraga okay adu khatanate so NEROCA full out support yes marketing ai tara marketing club ki damakta Manipur ki damakta marketing to thopa waling ai matam sida program si silaga adu khatanatana South East Delhi da bus thabiba okay yeah, we, facilitate to yes the club had sent the 6-7 buses ado club na sinbani but akoina crowd to gi akhoi true energy ha gadre Yes. true energy ama akhoi hujikti sin bai basidi rajti wala sing ju Yes, yes. wagi vote ki chawla am sil leba but the question is the energy behind those fans ne ba kari ugi na field the tongkan sida orange ma'am nakan ma kan to hujiki strategic oina kan army green naga torok pa sida quality of fans akhoi Manipur gi numitu da ugi ba moina kayamna no da pi energy pi gi kamai to ge aina expect torom de Delhi da dumai fan lakani na akhoi gi Ambedkar Stadium visit pack oi dina final lo mi si da moi seat phangna da na tawe adu ontho kan da pura full orange NEROCA gi support da mayam lao ko no to di akhoi da jo sama ha be army green wa kan to di ugi de moi gi khara budi lay adu akhoi jina helak pagi moi gunda adum akhoi jina o he jana akhoi mi am ka bi moi je urak tre army gi kamu wei je adu moi je urak pudu da akhoi je ground changa da akhoi je energy boost tore akhoi crowd me am je ugan da akhoi gunda torpa full orange da toroga NEROCA gi balloon ne kaino tor haidna khotna NEROCA la pudu da di akhoi player me am je energy am lai ka din akhoi na khara saye nungsa saye humid oye na tor khanjaram je adu gi loi kaw ki yam energetic oye akhoi gi aina credit pining budi akhoi hojik semi final yo ga final chat pai je aina crowd de yam na adu crowd se dum consistently NEROCA bu sare hedi phajana NEROCA bu sana yer di lo adum pek ne first ground akhoi na pung mari da sana su full oramuni mathang me su leirim ne pung tare chida mathang me se yo ga da crowd se go amta le hudo khali yo stadium NEROCA gi ne her di thal so NEROCA na Duranda ahogi anova inot ama pire ne tabujo kai haninge Durand ji tabujo ja have I league lak matam da sen achoba pot lakan ji da paisa je khoi gi auction to na kan ji da Durand gi kaino ji handaki potu yeng bada di aidi Manipur da nan Durand yeng badu equally I league yeng bagi demand da gi bado khoi cable gi da hande amagi hande adumaina hanaki Durand gi leibra na khali mamang Durand from sana gre meti macha phanam Durand khoi gi BSF da yaudana kotra sana gi ba even khoi gi khoi ma gi kali ko ma tamo N Biren bauba ma BSF ta Durand club sana gi banu pani adu adai da khoi yam kanna Durand ji important when the lom de hanaki matang gi di I think Manipur gi ni nation da ju change pore hare tabjo kari hani Durand Cup si ai sum nang jage hogi bire no chana ba tam do madugi matam do gi that ki Durand je dum kharab lerami leram bade ki Durand je khangsi sida gi bani Durand je matam ba da Durand chigi Durand ga chap manana equal oi ba ta kano chi tournament che India gi IOF sil chini
ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯤꯜꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯃꯤꯡ ꯂꯩꯕ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯤꯜꯁꯤꯗꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯉꯛꯄ ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯉꯛꯄ ꯇꯣꯔꯅꯥꯃꯦꯟ ꯑꯃꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯅꯤꯃꯛꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯄꯨꯔꯥ ꯗꯤꯐꯪ ꯑꯣꯏꯗꯧ ꯇꯧꯔꯨꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯗꯨꯔꯥꯟ ꯀꯞꯁꯦ ꯍꯟꯗꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯦꯔꯣꯀꯥꯁꯤꯅ ꯍꯟꯗꯛ ꯀꯩꯅꯣ ꯆꯪꯉꯛꯄꯁꯤꯗ ꯗꯨꯔꯥꯟ ꯀꯞꯁꯦ ꯄꯨꯡ ꯍꯤꯡꯒꯠꯂꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯛꯏꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯂꯥꯛꯏꯁꯦ ꯅꯦꯔꯣꯀꯥ ꯆꯪꯉꯛꯄꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯟꯖꯕ ꯋꯥꯈꯜꯂ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯚꯥꯔꯣꯠꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯩꯅꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯡꯁꯤ ꯁꯤꯔꯣꯕ ꯀ꯭ꯂꯕ ꯑꯃꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ ꯇꯣꯔꯅꯥꯃꯦꯟꯁꯦ ꯗꯨꯔꯥꯟ ꯀꯞ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯃꯤꯡ ꯆꯠꯂꯝꯈ꯭ꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯗꯨꯔꯥꯟ ꯀꯞ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯗꯨꯔꯥꯟ ꯀꯞ ꯌꯦꯡ ꯐꯪꯉꯗꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯦꯕ ꯗꯨꯔꯥꯟ ꯀꯞ ꯌꯦꯡꯉꯨꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯗꯨꯔꯥꯟ ꯀꯞꯇ ꯄꯨꯡꯁꯤ ꯁꯤꯔꯨꯔꯦ ꯗꯨꯔꯥꯟ ꯀꯞꯁꯤ ꯄꯨꯡꯁꯤ ꯁꯤꯔꯨꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯟꯗꯛ ꯅꯦꯔꯣꯀꯥꯅ ꯐꯥꯏꯅꯦꯜ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯐꯥꯏꯅꯦꯜ ꯁꯥꯟꯅꯔꯛꯄ ꯑꯥꯔꯃꯤ ꯒ꯭ꯔꯤꯟꯒ ꯐꯥꯏꯅꯦꯜꯒ ꯁꯥꯟꯅꯔꯛꯏꯁꯦ ꯑꯦꯁ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯗꯨꯔꯥꯟ ꯀꯞꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯇꯣꯔꯅꯥꯃꯦꯟ ꯑꯃꯗ ꯅꯦꯔꯣꯀꯥꯅ ꯐꯥꯏꯅꯦꯜ ꯌꯧꯔꯛꯄꯁꯤꯗꯤ ꯋꯥꯟꯗꯔ ꯀꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯛꯑꯦꯕ ꯗꯨꯔꯥꯟ ꯀꯞꯁꯦ ꯑꯆꯧ ꯆꯥꯎꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯤꯡꯒꯠꯂꯛꯑ ꯃꯥꯅꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤꯅꯦ ꯃꯁꯤ ꯈꯜꯂꯦ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯚꯥꯕꯣꯛ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯐꯨꯠꯕꯣꯜ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯚꯥꯕꯣꯛ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯐꯨꯠꯕꯣꯜ ꯁꯥꯟꯅꯔꯣꯏ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯥꯎꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯡꯒꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏꯌꯦꯕ ꯀ꯭ꯔꯥꯎꯗ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯀ꯭ꯔꯥꯎꯗꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯀ꯭ꯔꯥꯎꯗ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯃꯁꯤꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯂꯤꯛꯇꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯅꯥꯀꯟꯗꯒ ꯐꯝꯅꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯗꯣ ꯋꯥꯔꯜ ꯐꯨꯠꯕꯣꯜꯗꯁꯨ ꯇꯧꯅꯔꯤꯁꯤꯅꯤꯅꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯄꯥꯛ ꯐꯝꯅꯔꯒ ꯖꯔꯃꯅꯤꯅ ꯁꯣꯝꯗ ꯏꯇꯥꯂꯤꯅ ꯁꯣꯝꯗ ꯃꯃꯥꯏꯗꯒ ꯌꯦꯛꯁꯟꯗꯅ ꯐꯝꯅꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯄꯨꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯃꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯜꯆꯔ ꯑꯃꯅꯦ ꯃꯥꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯤꯗ ꯁ꯭ꯇꯦꯟꯗꯨ ꯈꯥꯂꯤ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯃꯤꯗꯁꯨ ꯕꯤꯠ ꯀꯥꯔꯣꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕꯁꯨ ꯏꯟꯇꯔꯦꯁ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯆꯦꯟꯖ ꯑꯃ ꯄꯣꯔꯛꯑꯦ ꯃꯦꯅꯦꯖꯃꯦꯟꯇꯁꯨ ꯈꯔꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯅ ꯒꯤꯐꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯄꯤꯔꯤ ꯀ꯭ꯔꯦꯗꯤꯠ ꯄꯤꯔꯤ ꯑꯥꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯌꯦꯟꯊꯣꯛꯇ ꯈꯣꯠꯇꯣꯛꯇꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯔꯒꯅꯥꯏꯖ ꯇꯧꯕꯁꯨ ꯆꯪꯉꯤ ꯕꯠ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯪ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯝ ꯏꯟꯇꯔꯦꯁꯇꯤꯡ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯗꯨꯔꯥꯟ ꯀꯞꯁꯤꯗ ꯑꯅꯧꯕ ꯏꯅꯣꯠ ꯑꯃ ꯄꯤꯕ ꯏꯕ ꯍꯧꯔꯛꯑꯦ ꯁꯤꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯥꯔꯃꯤ ꯒ꯭ꯔꯤꯟ ꯁꯥꯟꯅꯔꯕꯁꯤ ꯂꯣꯏꯔ ꯃꯇꯨꯡꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯣꯏꯅ ꯂꯨꯄꯥ ꯂꯥꯛ 95 ꯄꯨꯈꯤꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯦꯐꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣꯅ ꯅꯦꯔꯣꯀꯥꯅ ꯂꯥꯛ 10 ꯈꯛꯇꯪꯁꯨ ꯃꯣꯏꯗ ꯑꯥꯏ ꯊꯤꯡ ꯑꯆꯧꯕ ꯔꯦꯁꯄꯦꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯂꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯀꯩꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔꯗꯤ ꯁꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯀꯩꯀꯩ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯦ as a captain to captain yes kanogi yes kana harakwa yes laiba kano aduda guest of honor ba chief guest mayam do india gi army gi top khatane top adudi hen laitre moina yes moina koi da hairam mi se thank you very much neroka because of neroka the Durand Cup is fire Durand Cup is mai chai hai me adu wai da pele ada ina kamning mamana laura madi kam phajagani hai bagi ama mi oi bagi la adu asu aina kam nuksiba Manipur gi neroka gi halaman sing sida ko state election sana ganda neroka natraga topa opening leidra adubu akoi neroka na Durand Cup ta final sana ba sidi club mayam se pulap Manipur on ki bone aduna badai da neroka ni gana hana ogi kitang ka difference lem ka tu mangre neroka should win yes ai yaw mo traga su ai club na traga su neroka should win never yes what about player to player last word pige khoi captain da adu khoi wrap up tawtar player to player ara khoi player me amse moi atopa players no kari atopa player da khoi na medal lo changam da khoi tunnel sida line up tawraga moi army rule ni na moi khoi direct ground da phamde room changaga change tawraga tunnel da ngai raga moi na kauthorok da ngai ne moi players le khoi players phami line let me ne ba the moi player na haire noi se yam unlucky ni noi na phasan sanabni khoi daw do khoi rom da laikhi bi khoi rom da favor to bi khoi na ka ki ni noi yam phase khole na hai so adu tab da dum harawe ba khon pojar so dum okay so simply Durand Cup thandak thoki du lucky wani winner di animak ni havi are paisa moi khari ko ani on that note akoi sida losin ba tare thank you very much it was akoi kai hatare Durand Cup akoi na han na phajana hoi yengdi ngi football ju hai taga di Manipur crowd sidum yengi but the nooks and corners then neroka na kamai to na kare hai portu tabu cho thank you very much makoi view ma ga thambiba captain ki side ta ki thambiba wakalon chief coach thank you very much and we hope I leak the next kano thamena I target thamin khali come back here I leak ta kamai to dana neroka amuk chang do no je mukana ji and we wish you all the best hai tare ko with this ngasi ki di agenda Manipur losin je ba tare matam lo chale but thank you very much for watching us agenda Manipur da week on da akoina Sunday kudingi tonga tonga issues like so no puja kani ngasi ko nati matang lo chenji ba tare thank you very much for watching us good night